Hello khajani mare kiching te joto nai tongnai khajani takokte buhuk song no joto no lamsogo haino hai Asia Production channel tini norok ni boskango ketal video bai haino hai norok no joto no nai tongnai jono lamsogo sing tini saiman lainai takok beni rupini ni live style koroksa gospel singer kia basing bini mangpili te desamung rok khana kai saimano sinugo haipano bobo jagani tam khlai tong bokara kai jakha bini kami boro ol hairok saimia phari o video ni bising ti khlai sing tini saimale norok video no pujan simi pasen jala nai tong di phagi video no start khlai ya phadi sing pujan saimale ne bini full name ba real name ga gi beni rupini te bini nickname kai kalung bo asai kha bini date of birth 10 तारिख मार्च 1989 10 तारिख मार्च आचायुबो बिनि आसेमानि थाइ बा ब्लेस कामी हांगाkai गंगादास पारा रक्तिया चम्पकनगर एरिया हो आंके बो काइजक बिनि फेमिली वो टोटल बरक खरकबा बा 5 अमहके बिनि बाबा बिनि मा ते बिनि लगिसं ते बिनि दुसला खरकसा guys जों बिनि क्वालिफिकेशन बा साइमा लाइनाय क्वालिफिकेशन हांगाय बो मादिमु पास खालायजाक हांगाय सिंते साइमा लायने बो ताम खालाय दं ताबुक खालाय दं हांगाय बिजनेस खालाय दं सिंते साइमा लायनाय बिनि फेवरेट कलर बो ताम कलर न बिजि हामजा कुक बिनि फेवरेट कलर हांगाय ब्लू ते व्हाइट हांगाय ब्लू बाय व्हाइट बो बिनि फेवरेट कलर Guys, singte ba saima lainai bini favorite food bo tamna thokjak kok bini hamjak mung samungni bisingo among kai sini tiprasani mui awandru te wak bahan mosdeng te pias baja aba herok bo belekene thokjago bini samungni bisingo bini weight bo hiligo 65 kg ngatini bini height gangkai 5.6 feet Angke sing tabuk saima lainai tabung hangkangke bo puila bo bisini simi bini samung hapara bo yapirika ba bo resap ka bo bisini simi hangkai bo puila resap mung hapara hapka ba yapirika hangkai 2008 bisini simi bo puila samna ni chengkha bini khorang bai khlai resap mung resap jak puila hangkai first song hangkai subrai angle nungbai tongna musungo और सामुंग न बोपुला रेसाब खा बिनि खरंग बाय खलायै ओंखाय बिनि टोटल सं ताबुसुक जरा बिनि खरंग बाय के रेसाब जाक 51 प्लस अब हाके 51 प्लस बिनि टोटल सं ओंखा ताबुसुक जरा ओंखाय बिनि कंपोज बा बिनि याक बाय कंपोज खायजाक बा बिनि कंपोज नांखाय 27 bini je niji show compose ngai 27 te abon bare bagi ngai bini compose khaijak ba bini sijago haimong rasabo ngai khajani takokte bukuk chong norok buskang ni joro bini khorang khati beklai tebo resamung resabja kaitona lobui ba tebo khorang resamung resabja go ba hairok chung khnai manai buskang joro phai tongo norok nasingi tongi ngai khajani takokte bukuk chong o video ni bisingti norok bini joto lifestyle ba biography rok saiman khnai ni angkha khlayo norok na hambai pulen simi paithak joro video sayo nai tongani bagai norok video no sajak ni kaisa like ridi te joto borong no phunugani mu tong ngai norok kaisa share khladi te tak bo channel katalangi tong ngai norok subscribe khainari te gana ni bell icon no sini to ni katal video upload khaing ngai nongara dakne notification thanan bagai ngai joto nai to nai khajani mare kising te joto subscriber te joto nai tong nai rok no joto no hambai hani haiti sa katal video bai malai finai norok no joto no hambai khulumka